Дьахтар ырыата Убайбын кытта сайын аайы оттуурбут, аҕам ыалдьар буолан, төрөппүттэрбит кэлин улаханнык оттообот буолбуттара. Ийэм аҕабын көрөрө уонна дьиэ ис-тас үлэтин үлэлиирэ. Онон хотон ыарахан үлэтин убайбын кытта бэйэбит толорорбут. Дьоммут биһигини сааһыран баран төрөппүт буоланнар, үлэни таптыырга кыра эрдэхпититтэн үөрэппиттэрэ. Оҕо сааһым барыта хотоҥҥо уонна алааска ааспыта диэтэхпинэ, бука сыыспатым буолуо. Ити гынан дьоммут улааппыт алаастарыгар убайбыныын сайын аайы хонорбут, өрүүрбүт. Алааспыт ортотугар улахан эргэ ампаар баара. Ол ампаарга чугаһыырбытын аҕабыт олох сөбүлээбэт этэ, куруук «Ити ампаарга кииримэн» диирэ. Агаара санаабытыгар ити ампаарга туох эрэ сүдү баай кистэлэҥ сытара буолуо диэн саныырбыт. Онон балаакка тардынан баран аһаҕас халлааҥҥа утуйарбыт. Убайым туох да сытыы-хотуу, кэлбит-барбыт уу үлэһит уол этэ. Миигин кини илиинэн от охсорго, мунньарга үөрэппитэ. Кини кыра сылдьан өрүү аҕабын кытта оттуура, онон от үлэтин үчүгэйдик билэрэ уонна күүстээх илиилээҕэ, хаһаайыстыба ыарахан үлэтин барытын кини толороро. Биирдэ оттуу сырыттахпытына, улахан былыт кэлэн күүстээх ардах түспүтэ. Биһиги балааккабыт сыыһа ардахха ыһытыйан, киһи кыайан туһаммат тэрилэ буолбута. Бэйэбит да ибили ыһытыйан улаханнык тоҥмуппут уонна ылайбыппыт. Убайым уһуҥу киэни толкуйдуу барбакка, ампаарга киириэххэ диэн тыл көтөхпүтэ. Мин да ол этиини улаханнык утарбатаҕым. Аҕабыт эппит тылын умнан, ампаарга киирэн хонорго быһаарыммыппыт. Убайбыныын сээкэйдэрбин хомунан, хонор сирбитигэр тиийбиппит. Ампаар иһэ хабыс-хараҥа этэ. Ийэбит биэрбит чүмэчитин уматан, убайбын кытта утуйардыы сыппыппыт. Арай ол сытан таһырдьа дьахтар ыллыыр саҥатын истибиппит. Санаабытыгар ол ырыаһыт дьахтар куолаһа биһиэхэ чугаһаатар чугаһаан иһэр курдуга. Алааска биһигититтэн ураты ким да суоҕун чахчы билэр этибит. Убайым «Абааһы дьахтар ыллыыр быһыылаах» диэн куттаан эппитэ. Мин итинник диэбитим кэннэ куттанаммын хараҕым уутун тохпутунан барбытым. Убайым ампаар аанын сэгэтэн көрбүтүгэр, тыа саҕатыгар уһун уҥуохтаах, хара сонноох уһун хара баттахтаах дьахтар ыллыы-ыллыы хаама сылдьар этэ. Биһигиттэн ол дьахтар төһө да тэйиччи сырыттар, куолаһа кулгаахпытыгар кэлэн чоргуйа турар курдуга. Дьахтар олус чуор уонна кылыһахтаах куолаһынан ыллыыра. Сарсыарда алта чааска диэри оннук ыллаан биһигини олох утуппатаҕа. Түүнү быһа кинини кэтээн харахпытын сабан да ылбатахпыт. Ол гынан баран биһиги ампаарбыт диэки абааһы дьахтара олох кэлбэтэҕэ. Сарсыарданан тыа быыһыгар киирэн сүтэн хаалбыта. Убайбын кытта сарсыарда алтаттан туран үлэлээбитинэн барбыппыт. Ити күн тоҕо эрэ убайбын кытта олох кэпсэппэтэҕим. Кини улаханнык куттаммыт быһыылааҕа. Саҥата-иҥэтэ суох биэс уонча бугу ылыы туруорбуппут, киэһэлик балааккабытын оҥостон сыппыппыт. Түүн туох да айдаана суох чуумпутук ааспыта. Сарсыныгар убайым эппитэ: «Аҕабыт тылын истибэккэ ити ампаарга сыыһа киирбиппит. Ычча дьахтар мээнэҕэ кэлэн ыллаабатах буолуохтаах» диэн чахчы ити ампаар ол аата иччилээх буоллаҕа диэн түмүккэ кэлбиппит уонна бу түбэлтэ туһунан аҕабытыгар тыл быктарыа суохтаахпытын туһунан бэйэ-бэйэбитин бэйэ-бэйэбитигэр мэктиэ тыл биэрбиппит. Түбэлтэ кэнниттэн уонча сыл ити алааска оттообуппут да, ханнык да дьахтары көрбөтөхпүт. Аҕабыт оттоон кэллэхпитинэ куруук ампаары тыыппатыгыт ини диэн ыйытара. Кырдьык ити түбэлтэ кэнниттэн ампаарга олох чугаһаабатахпыт. Улаатан баран аҕабыттын ити ампаар остуоруйатын ыйыта сатаабыппыт да эппэтэҕэ. Ол туһунан ыйыттахпытына куруук тугунан эмэ аралдьытан кэбиһэрэ. Аҕам мин 18 сааспын туолар кыһыммар ыалдьан олохтон бараахтаабыта. Ийэм да кини кэнниттэн өр буолаахтаабатаҕа, сыл аҥаара буолан баран эмиэ суох буолбута. Үөрэхпин бүтэрэн баран тыа хаһаайыстыбатын үөрэҕэр киирбитим. Сааһым тухары бэтэринээрдээн кэллим уонна билигин бочуоттаах сынньалаҥҥа олоробун. Убайым суоппар үөрэҕэр үөрэнэ сылдьан армияҕа ыҥырыллан ытык иэһин төлөөн кэлбитэ. Баара-суоҕа 22 сааһыгар сөтүөлүү сылдьан ууга түһэн күн сириттэн хомолтолоохтук күрэммитэ. Билигин кырдьан олорон саныыбын ээ, ол ампаарга барбатахпыт буоллар, биһиги дьиэ кэргэн дьылҕата баҕар атыннык буолуо этэ. Убайым күөгэйэр күнүгэр сылдьан олохтон барбытыгар бэйэбин буруйданан ылабын. Төһө да элбэх бириэмэ аастар, аҕам тылын истибэтэхпэр бэйэбин өрүү буруйданабын. Баҕар ол дьахтар убайбын толук ылаары көстүбүтэ буолуо. Мария кэпсээниттэн.